memasang ribuan mata surya. Ini salah satu oleh-oleh yang kita bawain kepada teman-teman yang ada di Indonesia. Sebelum antum lihat ini, saya pengen antum bayangin ketika antum upload story tentang si Syekh kan, kan yang paling kentara ya, itu kan matanya, ya kan ya. Nah, gimana kalau anak-anak kita tuh tiba-tiba, ya jangankan kita sebagai orang yang mengalami ya, tapi kita yang jadi orang tuanya aja. Kira-kira gimana? Atau gini deh, antum tahu anak antum itu matanya itu dicongkel atau matanya itu dilukai sama seseorang, kira-kira antum gimana ke orang tadi? Marah banget. Ya, kita lihat ya, coba ya. Ini Meisa, umurnya 13 tahun, gadis Suriah. 4 tahun yang lalu, ia kehilangan matanya akibat serangan bom yang dijatuhkan oleh rezim Asad Suriah Tega ya. ke kampungnya yang membunuh banyak orang. Ia sendiri kehilangan bola matanya yang sebelah kiri. Bagi Meisa dan ratusan bahkan ribuan anak dan warga yang kehilangan bola mata seperti ini, mendapatkan mata yang benar-benar bisa melihat hampir mustahil. Alhamdulillah, sejak 5 tahun yang lalu masyarakat Indonesia bergotong royong mendanai klinik pemasangan mata buatan seperti ini. المركز العربي للتعويضات الوجهية والعينية. طبعا هو هذا المركز بيقع تحت إشراف مؤسسة السراء ومؤسسة صحابة الأقصى. المركز بيقدم الخدمات المجانية، الخدمات للمرضى مجانا منذ العام 2015 تقريبا. طبعا المركز الوحيد هو في الشمال السوري بهذا الاختصاص. بيجي المريض لعنا، بيمر المريض تقريبا ب4 جلسات، ناخذ الطبعة الأولية، ثم المرحلة الثانية الكونفورما الخاصة بهذا المريض بهذا الشكل، نصنع كونفورما، ثم نقوم بتثبيت القزحية في المرحلة التالية بهذا الشكل. هذه القزحية نقوم بتثبيتها بعين المريض. طبعا القزحيات هدول بنجيبهم، عندنا كميات كبيرة أصبح منهم، بنثبتها بعين المريض. المرحلة الرابعة بعد منا بنثبتها بشكل نهائي القزحية. المرحلة الأخيرة هي الشعيرات والطبقة الوحشية، يكون الجفن العلوي بهذا الشكل فوق الجفن السفلي. صحيح. لكن نتيجة الإصابة والعملية كانت بشكل مفاجئ، فالجفن السفلي هو اللي طالع فوق العلوي، فهذا بيأثر لنا على موضوع الثبات، لكن إن شاء الله نستطيع بإذن الله أن نحقق أفضل من ذلك. يا رب يا رب. شفاء عاجلا إن شاء الله بإذن الله. مؤقتة، هي جاهزة، بنحطها بشكل مؤقت في عين المريض ريثما يأتي إلى الجلسة الثانية. صحيح. يعني بهذا الشكل نضعها. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تمام، هيدي بشكل مؤقت، مي بقياس عينه وليست بلون عينه الثاني. صحيح. بس مؤقتة حتى بعد كم يوم ممكن يرجع؟ هو تقريبا بعد 10 أيام بيرتفع. طبعا نحن عندنا في المركز جهاز واحد. هذا الجهاز بيتحمل ضغط وليكن عينتين لمريضين في الاسبوع الواحد، لكن نتيجه ضعف الامكانيات عم نضطر نستخدم هذا الجهاز، عم يتعطل بشكل كبير كثير، والمريض بيضطر بينتظر، كونه جهاز واحد عندنا. بيجي المريض فرضا من 10 صباحا بينتظر 2 و3 حتى تجهز المرحله للمريض. طبعا الحمد لله تقريبا بالشهر أقلها يتم تسليم 100 عين ل100 مريض. Masya Allah. Ini masih anak kecil ya. Dan mereka katanya tadi nggak bisa melayani lebih ya. Berarti sebenarnya tadi saya tanya kan, ini sebenarnya emang banyak ya orang-orang yang kehilangan mata ya, sampai ada kliniknya pemasangan mata. Ternyata bukan banyak, tapi nggak bisa dilayani saking banyaknya. Jadi ya ini dan bayangin ketika mereka bahagia banget ketika dapat mata itu ya. Padahal itu nggak bisa ngelihat ya. Cuman pasangan penutup doang aja, penutup. طبعا في الشهر الواحد 100 عين ل 100 حقيقة أكثر الإصابات في سوريا هن أطفال ونساء.
الاطفال تحت سن 18 سنه تقريبا، فالطفل تحت سن 18 سنه بيتبدل محجر العين، لذلك يفضل انه نكبر له العين كل فتره، نبدل له اياها مشان ايش؟ ما تضمر العين ويصير شكل الطفل مشوه. طبعا نتيجة الإصابة الكبيرة بالشظية المريض عم يفقد العين بالإضافة إلى جوف محجر العين مثل هذه الحالة. هذه الحالة. نعم. Ya Allah. فهذا المريض ما بيستطيع في المجتمع، ما بيستطيع Ya, karena يخرج mereka من malu الناس. kalau nggak ada matanya. يكون محرج جدا من الناس. هيدي بتحتاج إلى هاي الحالة بيحتاج إلى مواد سيليكونية خاصة من شركة بريدنت الألمانية. هون المريض فاقد عينه وفاقد الجفن كاملا هنا بهذا المكان. Segitu hilang. هذا الموقع كله فاقده. فهدول اشتغلنا الحالة، هدول كلهم من شركة بريدنت الألمانية. لكن الإشكالية ما عم نستطيع نأمن مواد، خلصت المواد عندي. اها ما شاء الله. فما عم نستطيع. الإشكالية إنه يجب إمكانية شحنهم إلى سوريا صعبة جدا، وخاصة يجب أن يكون وكيل في تركيا وهذه الإشكال. فهذا المريض حقيقة هلا هذا المريض بدي أركب له الحالة، بدي أعتمد فقط على إكريل بدون سيليكون، بدون هذه المواد. إكريل بس مشي حاله حتى يستطيع المريض يبرك بين الناس، لأن المريض محرج جدا أمام الناس ومنظره مخيف حتى إنه الأطفال حواليته ما بيقدر. Jadi yang paling berarti di tubuh manusia kan yang paling mulia dari tubuh manusia kan wajah. Dan di antara wajah itu yang paling penting adalah mata. Makanya ketika orang bilang qurrata aini, apa namanya? Kenapa mata? Ya karena mata itu adalah simbol daripada seluruh jiwa katanya ya. Dan ini tadi yang kita bilang tadi bahwa kenapa mereka merasa senang? Karena mereka bisa mendapatkan sebagian hidupnya itu balik. Karena ketika mereka nggak punya mata itu ya sebagian hidupnya itu hilang. Dia nggak mau ketemu dengan orang. Ya gini deh, kita sakit mata aja kan kita kan nggak mau ketemu orang. Ya. Kita nggak mau ngelihat orang, kita nggak mau kita nggak mau kita merasa bahwa ketika orang lihat kita tuh orang mengasihani atau orang kayak jijik atau orang kayak takut dan segala macamnya. صحيح. فنحن كثير بنتشكر مؤسسة السراء ومؤسسة صحابة الأقصى اللي عم بتقدم دعم للشعب السوري في هذا المجال بإذن الله. ونسأل الله أن يتقبل منهم. امين امين يا رب العالمين. Begitu banyak masalah dan begitu sedikit yang bisa kita lakukan. Tapi sesedikit apapun yang bisa kita lakukan, saya pikir inilah tugas kita untuk memberikan informasi kepada teman-teman di Indonesia. Betapa banyak setiap hari kita buka mata, ngecek mata, menggunakan mata, tapi tanpa pernah kita berpikir bahwa ini adalah kenikmatan besar yang Allah kasih kepada kita. Adalah sesuatu yang tidak pernah kita syukuri. Benar ketika wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha. Satu nikmat aja kalau kita mau untuk hitung ya nggak akan bisa untuk dihitung, nggak akan bisa untuk ditera. Dan apa yang kita baru saksikan ini saya pikir ya saya dari tadi mikirin anak sih. Dari tadi mikirin tadi kan cewek ya, saya mikirin si Alila atau saya mikirin Ayah gitu kan, gimana keadaannya, gimana saya sebagai seorang bapak itu harus membuat anak saya itu nyaman ketika dia tuh hilang satu mata atau hilang dua mata. Membuat itu nyaman aja kan sudah sangat sulit ya. Apalagi kemudian sampai membuat dia bisa normal dalam pergaulan dia. Mungkin kita ngelihatnya pun juga sudah gak tega. Kalau misalnya kita bisa memberikan sebagai orang tua, kalau kita bisa memberikan mata kita sebagai gantinya pun pasti kita rela. Walaupun kita tahu andaikan mata kita dicopot pasang di dia juga pasti juga nggak bisa seperti normal, maksudnya nggak bisa sembuh. Nah dan kita pun tidak diminta untuk melakukan kayak gitu kan ya. Karena kita cuma diminta untuk sedikit melakukan apa yang kita bisa supaya tadi sebagian yang kehidupan mereka tuh bisa balik. Mudah-mudahan teman-teman di Indonesia ya bisa ikut bareng ya. Dan setidaknya tahu ternyata ada problem kayak gini gitu ya.